Bismillahirrahmanirrahim. Al-Jailani, Habibin Nabi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya man adhahta lana subulal hidayah. Wa azzahta an basairina ghisyawatal ghawayah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasysyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa alal ashab alladzina hajarul autan yabtaghuna minallahil fadlah war ridwan, amma ba'dah. Samahatal ulama anal kurama wa masyayikhinal afadil, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, muallimun, muallimun Al-Qur'anul Karim, wa nakhussu bidzikri ila akhinal mahbub, Al Ustadz Ahmad Baidawi, Al Ustadz Rifki, bân sadhâjâna para kiai, para asatid, salaèn sè saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asma bân ghellârèpon tong-sèttonga, namong rassana ta' ngorangè panghormat kaulâ dâ' ka para ajunan. Para tan-tarètan kaulâ modâ, èngghi ka'dinto Remas Musholla Nurul Qulub, remaja Musholla Nurul Qulub, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, banggakan, amolja'aghin, ta' loppa jhughânan rekan-rekan penerbang-penerbang. Penerbang, ya. Bânnè penerbangan neng bandara, kan, nèka tokang nabbhuna terbang nèka. Èngghi. Penerbang-penerbang nèka. Ponapa hadra ponapa, Lè'? Isari? Karomatus Sabab. Karomatus Sabab. Keramatah bagianda pemuda. Moga-moga kabingkèng dâri ka'dinto, Lè', ghi. Bagian penerbang-penerbang èpagharu bân Allah. Amin. Corona moga-moga èpasobhunga bân Allah. Ghi. Karena mulai bulan Rejjeb, bulan Rebbâ, Pasa, Sabâl, Tekepek, Riyajah, Sora, Sappar, Molod nèka bâk pèndhânan. Selama 4 bulan nèka tokang kowadin mantan karo anganga, Kang. Sobung sè ngonjhâng. Tokang terop anganga. Tokang sound system anganga. Tokang hadran, Lè'. Kiyaèna. Anganga kabbhi, capo bi' kiyaè. Ma'asyiral hadirin, para seppo anom, kaka' alè', semoga kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè onjhâng malem mangkèn akompol kaangghuy dzikroh Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sami-sami kèngèng aliran syafa'atul udzma dâri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tan-tarètan sakalèyan, malem sè palèng molja nèka, tan-tarètan. Malem ponapa iki? Malem Jum'at. Malem sè palèng molja, malem ponapa polè? Malem Rebbhu, jâ. Malem sè palèng molja nèka mon dhâbuwâghi neng Al-Qur'an èngghi ka'dinto malem Lailatul Qadar. Saampon ghânèka malem 1 Muharram. Saampon ka'dinto malem Jum'at. Coma ca'èpon neng è kètab malem sè palèng molja, sè palèng agung ka'dinto, tan-tarètan, bânnè malem Lailatul Qadar, bânnè malem Jum'at, bânnè malem sè bâdâ neng è bulân Ramadan, bânnè malem 1 Muharram, bânnè, tapè malem sè palèng agung, malem sè palèng molja, èngghi ka'dinto idza wulidah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, malem arè kalahèranna junjungan kaulâ ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' bisa, Ustaz, sarèngan Lailatul Qadar ka'dinto khairun min alfi syahrin. Lebbi bhâghus katèmbhâng 1000 bulân. Ma' ghi' bhâghusân malem, malem Maulidah Kanjeng Nabi. Kalahèranna Kanjeng Nabi, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi ta' dhâddhiyaghin Muhammad ka'dinto lahèr ka alam dhunnya, maka sè anyama Lailatul Qadar ta' bhâkal bâdâ. Sè anyama malem Jum'at ta' bhâkal bâdâ, malem 1 Muharram ta' bhâkal bâdâ. Artèna napa? Sadhâjâna malem-malem molja salaènna malem kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ngampong dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Can dhâbuna Allah neng hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtus samawati wal ardi wa ma fihinna." Yaktèna sèngko' Muhammad ta' nyèpta'aghin dhibi'en jiyâ Muhammad, maka langngè' bân bhumè ta' bhâkal ècèpta'aghin. Langngè' bân bhumè bân saèssèna, sè anyama mobil, sepeda motor, sapè, jhârân, embi', bu-tombuwân, sadhâjâna, wâ'-buwâ'ân, napa, tasè', ghunong, ta' bhâkal ècèpta'aghin. Artèna ponapa? Kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto ngampong dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sampè' malem sè molja, èngghi ka'dinto malem arè kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri moljana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sadhâjâna ngampong. Mangkana tan-tarètan sadhâjâ masarakat ka'dinto manabi kaulâ bân panjhennengngan pas bâdâ pèlèyan presiden saompamana ghi. Bâdâ pèlèyan presiden, sènga'-sènga' kaulâ matora. Dhâng-kadhâng bâdâ bhâi ngoca', "Yah, dissa' pendukung presiden, wah, asalawat malolo dissa'. Satèya, mon ta' asalabât, mon ghun salawat malolo, salawat bhâkal asalabât, wah." Bâdâ, bâdâ. Non? Bâdâ, ngghi. Ollè panjhennengngan fanatik ka sèttong calon, ta' ponapa ngèrèng èyatorè. Sèra bhâi pèlè can bân pon panjhennengngan. Kèng mon masalah Kanjeng Nabi, mon direndahkan sareng panjhennengngan, dikreditkan sareng bân panjhennengngan, ècemooh Kanjeng Nabi, lantaran Kanjeng Nabi ka'dinto shalawat Kanjeng Nabi, pas èpakala salabât, kobâtèr bhâdhân kaulâ, ghu'-agghu' kaulâ bân panjhennengngan, syafa'atul udzma, syafa'ati li ahlil kabairi min ummati, ta' bhâkal tèbâ kaulâ bân panjhennengngan, Pak. Ghi, tan-tarètan, ghi, dhigel pon ta' bhâkal tèbâ. Bahaya ghânèka. Mangkana torè èyatorè. Berangkat bi'-dhibi' sè bângka ka'emma aran panjhennengngan ngèrèng. Kèng sènga' jhâ' sampè' bâdâ ca'-oca'an akandhâ otabâna ghâjâ', jhâ' sampè' ngoca'an shalawat èpakala salabât. Anapa polana? Sabellunna Allah ciptakan sè nyamana pèssè, sabellunna Allah ciptakan sè nyamana bherrâs, kalambhi, shalawat aèbuwân taon ampon ècipta'aghin kadhi'. Mangkana sènga' mon terro syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sènga' kèngèng jhâ' adhâbuwân shalawat èpakala salabât. Pon. Kanjeng Nabi Muhammad, tan-tarètan, ka'dinto manossa, Pak. Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan manossa. Coma dhâbuna ulama, "Muhammadun basyarun laisa kal basyari." Muhammad jiyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng Kalimas. Muhammad jiyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng Besoke, orèng Situbondo, bahkan orèng se-Indonesia. Bahkan ta' padâ Nabi Muhammad ghânèka bân orèng sadhunnya, tarètan. Napa sè ta' padâ? Sè Kanjeng Nabi Muhammad asarèn, kaulâ asarèn, Kanjeng Nabi Muhammad asarèn, kaulâ songkan, Kanjeng Nabi Muhammad songkan, kaulâ bân panjhennengngan ngalamin bhunga, sompek, rowet, rèkong ngadhebbhin kehidupan samè, kapasitasnya Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto sebagai manossa biyasa padâ ngalamin. Lha nèka can dhâbuna ulama kèng ta' padâ bân manossana orèng Kalimas. Napa sè ta' padâ, Ustaz? Sè arèngan Nabi Muhammad adhâ'âr padâ adhâ'âr, songkan padâ songkan. Lha nèka tarètan, akhlakka Kanjeng Nabi nèka, Pak, luar biasa. In udiya ya'fu wa lam yu'aqib, manabi Kanjeng Nabi Muhammad èsakè'è, bhâghus perasaanna otabân dhâhirana, èkotep dhi bâto, èancan dhi bâto, berdarah-darah Kanjeng Nabi Muhammad, ngalir dârâna ka bhumè nèka, ta' nolak Kanjeng Nabi Muhammad, ta' males nyakè'è Kanjeng Nabi Muhammad. Wa in khusima yasmut wa lam yujawib, mon Kanjeng Nabi Muhammad èpèsoè, tarètan, neng-enneng ta' males mèsoè, ècopaè amèsem, tan-tarètan. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. In udiya ya'fu wa lam yu'aqib, mon Kanjeng Nabi Muhammad èsakè'è ta' pernah males nyakè'è. Wa in khusima yasmut wa lam yujawib, manabi Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, tarètan, èpèsoè, neng-enneng ta' males mèsoè. Ècopaè amèsem, tan-tarètan. La ghulâ tanya, Kakang, malem mangkèn nèka ma' bâdâ molodhân Musholla Nurul Qulub bân sadhâjâ kaulâ modâ po-seppo kanto nèka sadhâjâna. Tojjhuna nomer sèttong amolod èngghi ka'dinto nyar-nganyarna rasanè nèserra dâ' ka Kanjeng Nabi, èngghi. Cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' terro aliran syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto terro nèro akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ tanya ka tan-tarètan, kang-kakang, siap enten nèrowa akhlak Kanjeng Nabi? Non? Siap, ghi? Siap, kan, ghi? Alhamdulillah. Ter ongghuwân, ter ta' lè'-palè', ter ongghuwân, ghi. Amin, Allahumma amin. Manabi Kanjeng Nabi Muhammad èsakè'è ta' pernah males masakè'è. Ècobâi namèsem Kanjeng Nabi Muhammad. Marèna bilâ acara lastarè, ghi. Nèka ponapa lè' kadhâ' nè. Bilâ acara lastarè malèn lèbât rong-lorong dâ' lao' dâ' dâjâ kantos sobung ombak, sobung angèn, kaulâ bân panjhennengngan marè molotan terro nèro akhlak Kanjeng Nabi Muhammad. Pas ècobâi nè salèbân bân orèng biyân mowana. Dâremma jujur, jujur, coba, dâremma kèra-kèra. Non? Amèsem napa enten? Lah, can ghi buru, mon tanya'aghi, "Siap nèro lakon Kanjeng Nabi Muhammad?" "Siap, Ustaz." "Siap nèro akhlakka?" "Siap." Èko ghi buru. Kanjeng Nabi Muhammad èpèsoè neng-enneng, ècobâi amèsem. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad, lha nèka bhidhâna, tan-tarètan. Muhammadun basyarun laisa kal basyari. Muhammad jiyâ manossa kèng ta' padâ bân manossana orèng Kalimas. Mon Muhammad jiyâ ècobâi amèsem, mon orèng Kalimas acarok. Ghânèka sè ta' padâ, tan-tarètan. Lha, ghânèka sè ta' padâ nèka. Ta' apa? Ta' padâ kèng nyoba bhunten, oh, sèrèngan Muhammad, tako' Nabi Muhammad, Ustaz. Sobung tako' Nabi Muhammad, tan-tarètan. Nabi Muhammad ka'dinto mon kadhung sossa èjâ-bâjâ bân orèng kafir, sè toron bânnè ghun Abu Bakar, bânnè Omar, bânnè Utsman, Ali, sè toron kancana Malaèkat Jibril. È bâkto asujud neng pelataran Masjidil Haram Mekkah, Kanjeng Nabi Muhammad asujud, pas sè nyamana Suroko nèka, tarètan, ngala' calathong onta, tompo'na enga' nèka, enga' buwâ-buwâ'ân nèka. Pas èsabâ' ka lè'èr Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâkto sujud. Napa bellis Nabi Muhammad? Bhunten. Èjâgâ ètolè, ègebbhâs bân Kanjeng Nabi Muhammad, mèsem Kanjeng Nabi Muhammad. Bhubhâr polè ka dâlemma, asalènan asasoccè awudu polè, solat polè. Ta' powas sè nyamana Suroko ngala'aghi calathong onta polè. Ètompo'aghi neng kantona polè. Sèra ta' bellis ghi. Bâdâ mon orèng kanto pas sujud neng kanto bhâi ngala'aghi ta' osa satompo'an, sè konè' bhâi ta' mancocek-cek bhâi bellis ta' bellis, Pak. Bellis, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad ta' bellis, tarètan. Toron malaèkat ghenna' tello kalè. Ètompo'è calathong onta malolo ghenna' tello kalè. Toron malaèkat Jibril, "Ya Muhammad, ma' cè' bhâghussa akhlak panjhennengngan, cè' sabbhârrâ panjhennengngan, ta'ajjub bhâdhân kaulâ. Kaulâ nèka malaèkat ta' andi' napso, Muhammad. Kèng bhâdhân kaulâ ta' tèghâ mon panjhennengngan lako èlo'-olo', dicemooh, dicaci maki, èkennyi' bhâreng ommaddhâ panjhennengngan. Torèna èdinin bhâdhân kaulâ," can malaèkat Jibril. Ghunong Uhud laonna ka'rowa, èangka' èonjhebbhâghin ka Suroko bân kaulâ, Pak. Pas Ghunong Uhud èonjhebbhâghin, tadâ' karèn sakalè, Pak, Kang. Napa Kanjeng Nabi ngoca' èngghi? Èatorè malaèkat, "Bhunten, fa aba, empon Jibril. Fa inna qaumi hum la ya'lamun. Ommat bhâdhân kaulâ, ommat bhâdhân kaulâ, kaom bhâdhân kaulâ karèng ta' onèng, empon pon nèser," èkowa. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, luar biasa. Torè, rone sè one sanèka lho. Mon ècobâi bân orèng la pon neng-enneng sanèka lho. Sanèka akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè ghun pèra' akhlakka, tan-tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto dâri fisikka luar biasa, tarètan. Bânnè ghun akhlakka sè mapan, fisikka, jasadda Kanjeng Nabi palèng bhâghus, sè ajhâjhuluk insanun kamil, manossa sè palèng samporna bhâghus, Kanjeng Nabi Muhammad. Èdhâbuwâghi bân Imam Ghazali neng Bidayana, "Lam yahtalim qattu Thaha mutlaqan abada, wa ma tasa'aba aslam fi madaz zamani." Lam yahtalim, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, tarètan. Ciri khassa, saomor omor odi' dâri kènè' sampè' omor 63 taon sampè' sèdhâ Kanjeng Nabi Muhammad, mon asarèn ta' pernah amèmpè kalowar mani. Ta' pernah mèmpè kalowar sennè, ta' pernah amèmpèyan ètompa' ap-sa'ap, ta' ngerrok Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto mon asarèn. Mon kaulâ bân panjhennengngan, ngodât-ngodâdhân napa polè sè ta' abinènè. Bân malem mèmpè kalowar mani ghânèka. Matemmo kopo lagghu pon. Ghi, sè bâk matowa sakonè' pon bâk anu karo pon mèmpè akemmè pon tacellèthar ka kasor pon. Sala sè nèka tèdungnga ngerrok, kan ngerrok. Kanjeng Nabi Muhammad ta' ngerrok pasarèn. "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Adzikir atèna Kanjeng Nabi Muhammad. Bo, mon orèng Kalimas kaulâ bân panjhennengngan Ngerrok, tarètan. Kadhâng-kadhâng ngerrok bâdâ sè ngegas. Kan sènè kan kadhâng. Adu, ngegas ta, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad bhunten, tarètan. Napa polè ghi' buru marè dhâ'âr, tarètan. Abu, dhâ'âr satè, ghulè, abu. Pas marè kènè marè dhâ'âr, bâdâ kopina, Ustaz. Èngghi. Bâdâ kopina, bâdâ susuna, bâdâ rokon ghenna'. Guh, kobâsa ko. Tèlèr neng sakejjhâ' awayan. Kèng kantos sobung kopina, Ustaz. Kèng bâdâ rokon, kèng sobung kopi. Mon cennang kan adâ' ngodâ dan mangkèn mon asongko', Ustaz, kodhu atopi. Mon bâdâ roko', ghi' kodhu bâdâ kopi. Tapè enten, Ustaz, kandhâ ghi. Sè kan mangkèn ta' ojhân. Ojhân, ghi. Ta' kèra ojhân, ondhem bersè marghâna Pa' Tèngghi nyarang. Ta' kèra kalowar bidhâng cokop aèng potè règhâna kopi larang. Wah, sè. Ko, mon pon ya cali pantun marèng kalowar kopi nèka. Para hadirin, para bapak sè nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, luar biasana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan. Lha, kaulâ bân panjhennengngan tot-patot samangkèn sobung polè nèro akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon asarèn ta' pernah ngerrok Kanjeng Nabi Muhammad, èsoccèyaghi dhâri jhâjhâng ka'ènto. Wa ma tasa aslam fi madaz zamani. Sajhâng-lanjhâng omor Kanjeng Nabi Muhammad ta' toman awayan. Minhud dubabu falam tahrub wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Kanjeng Nabi Muhammad, dhâri bhâghussa kolè'en Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan. Mon pas bâdâ lala', bâdâ regghu, rengngè' nèngghâ' ka mowana Kanjeng Nabi Muhammad, taplèsèt ghâgghâr, Pak. Bu, dhâri mapan mon can bhâsana na'-kana' mangkèn kolè'en Kanjeng Nabi nèka napa? Glowing. Tapè glowingnga Kanjeng Nabi Muhammad ta' enga' glowingnga orèng binè' Kalimas. Dhâri bun attas nèka, tarètan, glowingnga Kanjeng Nabi Muhammad sampè' ka pa'-dâpa' sokon Kanjeng Nabi Muhammad glowing sadhâjâna. Mon orèng binè' Kalimas kan ghun mowana malolo. Teng èbukka' jilbabba lè'èr ka bâbâ bâk bung-ambung, pon. Ka bâbâna sè konè' bâk ton-petton, pon. Ngoca' na'-kana' pas. Nasè' ghuring èbâddhâin takèr, kowa. Mon mowana glowing, kèng bettessa kèr-kèr, kowa. Kan viral nasè' ghuring. Sè tatangghâna ngoca', "Terro nasè' ghuring," kowa. "Ajhuko' takar, Lè'," kowa. "Terro mowana glowing, takdir ngala' bang mekar," kowa. Ya Allah. Lah, nèka glowingnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa. Bhâghus, insanun kamil, manossa sè palèng samporna. Dhâri ghântengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan, mon èbhândhingngaghi bân Nabi Yusuf, Nabi Yusuf nèka luar biasa ghântengnga. Sampè' è sèttong bâkto èondhâng kalabân rajâ, maso' ka istanana rajâ, èsambut kalabân dayang-dayang sè ngombè apel. Bânnè ketika dayang-dayang ka'dinto ngolatè salèrana Nabi Yusuf sè ghântheng, pas bânnè apella sè èkombi, tanangnga sè èkombi, tarètan. Ta' ègressa berdarah-darah lantaran ngabâs mowana Kanjeng Nabi Yusuf ka'dinto luar biasa ghântengnga. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Ku apal mon kèra. Anapa polana ma' apal? Èghâbây panèser bân biyân malè lambâ' kènè. Dât-ngodâdân nèka sè ghi' ta' onèng. "Falamma ra'ainahu" nè, Cong, ghâbây panèser, Cong. Bo, orèng binè' sè ngènyè' ka bâ'na, Cong. Sè ngancanan bâto, "Ya, arapa laghi bâ'na tandhâ jâ' ko'-iko'. Coba bâcana tello kalè bhâi. Nabâng dhibi', Cong." Kèng mon ta' nabâng dhibi', bâ'na sè nabâng lè, iyâ. Pangabârân, ghi. Oh, ghi, pangabârân. Lah, nèka luar biasa, Nabi Yusuf. Tapè ketika apolong bân Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad kèto diibaratkan sèttong semangka, ketika dibelah menjadi dua semangka nèka, separo nèka kaghântengnga Nabi Muhammad, sè separo nèka dibelah menjadi dua lagi, separapat-separapat, sè separapat nèka kadhibi'na Nabi Yusuf, sè separapat polè èkarobudhin orèng sadhunnya. Mangkana sadhâjâna maraddhin malolo orèng Kalimah jâ' dâ' emma, yu. Separapat, yu, karobudhin, yu. Separapat. Mon sampèyan nganḍi' sapè ngoca' ghântheng, sapèna embi'na ngoca' ghântheng, embi'na. Karo ngampong ka separapat ghi' buru karo, Kang. Mon ngoca' entar ka sabâ, bhâghus sabâna, bhâghus mapan, ghântheng kabbhi tatamenna. Kaghânthengnga tatamennan ngampong ka sè separapat. Separapat ghi' dhibi' Nabi Yusuf. Tapè ketika apolong Nabi Yusuf bân Nabi Muhammad, Aghântengan sè konè' Nabi Muhammad, tarètan. Anapa andhâp asor polana? Padahal ketika Kanjeng Nabi Muhammad, mon pas ta' èandhengngè kaghântenganna Nabi Muhammad bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èberri' hijab bân satir, maka setiap orèng binè'en Jazirah Arabiyah ngabâs ngolatè ka Kanjeng Nabi Muhammad, langsung kalènger, kan? Dhâri ghântengnga Nabi Muhammad, tapè apolong bân orèng sè ghânteng sè konè', ghântengan Ghustè Kanjeng Nabi sè konè'. Apolong bân orèng sè jhubâ' sala, ghântengan Kanjeng Nabi sè konè'. Apolong bân orèng sè rajâ, rajâna Kanjeng Nabi sè konè'. Apolong bân orèng sè kènè', rajâna sè konè' Kanjeng Nabi. Nèka sifatta Kanjeng Nabi. Mon orèng Kalimas, enten. Apolong bân orèng sè celleng, cellengan sè konè'. Apolong bân orèng sè kèr-kèr, kèr-kèran polè. Apolong bân orèng sè kènè', cabulan. Nèka mon sifatta kaulâ bân panjhennengngan. Manabi Kanjeng Nabi Muhammad, bhunten, èsoccèyaghi dhâri sifat-sifat kakorangan. Mangkana sadhâjâna kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, tarètan, sampè' ènga'-kènga'è bâkto molodna, nèka polana Kanjeng Nabi Muhammad. Anapa Kanjeng Nabi Muhammad? Ma' bâkton kalahèranna sèttong manossa nèka, ghun. Bâkton lahèrra sè ènga'-kènga'è malolo. Bâkton pasèdhâna, bâdâ holna Nabi Muhammad, ènggi. Entar dâmma konjhângan, abâ' acara apa? Holan, holna sapa? Holna Nabi Muhammad, bâdâ. So, anapa polana ma' ghun acara maulid malolo, kalahèranna malolo? Karena selama odi'na Kanjeng Nabi Muhammad 63 taon, ta' pernah masang sala ka Allah. Ta' pernah adusa ka Allah, ta' pernah adusa ka manossa. Saèngghâ napa sè ètebbhus Kanjeng Nabi Muhammad? Napa èkèrèmna sorat Yasin? Maghfirah, bhunten ta' manabi, karena ahlul jannah, ahli sowarghâna Allah. Lha, can dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan. Lambâ' neng alam arwah ka arwah. È alamma kaulâ bân panjhennengngan, kan kaulâ bân panjhennengngan lèbât neng alam arwah. Pa'-sapa orèng lambâ' can Kanjeng Nabi Muhammad sè lèbât neng alam arwah, pas atatemmo bân annora sèngko', acabis ka sèngko' neng alam arwah, arowa ghu'-agghu' neng è dhunnya bhâkal ahli sholawat. Artèna ponapa? Mon mangkèn pas bâdâ kaulâ bân panjhennengngan, pas terros mabânnya' sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, artèna lambâ' neng alam arwah pernah tapangghi sareng errohna Kanjeng Nabi Muhammad. Mon tokang hadra, lo, li-bâliyân tapangghi lambâ' ghânèka, Pak. Jhâ' bân arè tello kalè, pa' kalè hadra nèka jhâlân konjhângan, sholawat malolo jhânèka, lho. Lha, can Kanjeng Nabi Muhammad, pa'-sapa sè lambâ' tapangghi neng alam arwah kalabân sèngko', pastè neng è dhunnya bhâkal amolod, pastè neng è dhunnya bhâkal asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Pa'-sapa orèng sè nga'-ngènga'è arè sang kalahèran pas amolod, pas asholawat neng è dhunnya jiyâ ka sèngko', ghu'-agghu' kana rafiqi fil jannah, bhâreng sèngko' neng è sowarghâna Allah. Lho, nèka, kaulâ bân ajunan nèka, tan-tarètan, wajah-wajah sowarghâ nèka, tarètan. Wajah-wajah sowarghâ, pastè nèka, Pak. Partajâ napa enten, yâ? Mè' bâdâ sè ta' partajâ, mè' nyoba. Mè' nyoba, torè, yâ, torè matè kadâ', tapangghi napa enten bân Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' tapangghi, ma' lècèk Ustaz Hardi, bâli polè ka dhunnya sampèyan. Bâ, ongghuwân, kan, tarètan. Pastè tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, è sèttong bâkto sala yaumul qiyamah, è arè kiyamat, sala orèng matè kabbhi sadhunnya, makhluk odi' matè kabbhi, kobhurân ghu'-agghu' sè bhâkal èbukka' kalabân Allah kadâ' arèya sang kobhurân. La èbukka', è bâktona sang kobhurân èbukka' sarengngan sareng malaèkat Allah, sèngko' pas jâgâ dâri kobhurân kadâ', èyatorè bân malaèkat Ridwan, èèrèngè kalabân malaèkat Jibril, sakabbhiyânna malakus sama ngèrèng bhâdhân kaulâ ka sowarghâ. Lèbât kaulâ ajhâlân nojjhu ka sowarghâ, dâpa' bâng-labângnga sowarghâ, bhâdhân kaulâ èyatorè maso' sarengngan malaèkat Ridwan, ngèrèng Muhammad bin Abdillah, ngèrèng maso' panjhennengngan ka sowarghâ. Ta' berhak sakabbhiyânna manossa kecuali panjhennengngan maso' kadâ' ka sowarghâ. Ta' berhak ommat manossa salaèn, ommaddhâ nabbhi-nabbhi salaèn, mon ta' dâlâ ommaddhâ panjhennengngan maso' kadâ' ka sowarghâ. Ngèrèng ajunan maso' kadâ'. È bâkto patabârin Kanjeng Nabi Muhammad, ponapa pas nong-nyelonong maso'? Bhunten, tarètan. Bâ' ngèrèng èyatorè maso' panjhennengngan Muhammad, bhunten malaèkat Ridwan, ghi' ta' maso' bhâdhân kaulâ. Aponapa? Bhâdhân kaulâ ghi' tako' neng rè'-kerrè'na rakan Allah, tako' mè' bâdâ orèng Kalimas sè pernah amolod, atoju' rèng-bhâreng asalawat, ghi' tako' mè' cècèr kassa', kaulâ ghi' ta' maso'a, can. Jibril, congo'aghin, Jibril. Neng è jahannam congo'aghin, neng è wel congo'aghin, Jibril. Neng è naraka karo tako' mè' bâdâ orèng Kalimas sè tapak amolod ka bhâdhân kaulâ, nga'-ngènga'è asalawat ka bhâdhân kaulâ, Jibril. Tako' mè' ghi' bâdâ cècèrra, ta' maso'. Sampon abit ta' maso' Kanjeng Nabi Muhammad. Ro-moro neng è ajunna Kanjeng Nabi Muhammad, toron adzâtta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasajadani, can Nabi Muhammad, asujud bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Irfa' ra'saka ya Muhammad." Muhammad, jâgâ, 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 jâgâ. Sowarghâ rèya, Muhammad. Bâriyâ bânnè tempat pasujudan polè, bânnè tempat ibadah polè, bânnè tempat amal soleh, amal soleh polè. Tapè sowarghâ rèya èlès-bâlessa ka sèngko', bâ'na neng dinna' ta' osa sujud, ta' osa solat, ta' osa haji, ta' osa umroh, ta' osa zakat, ta' osa apa. La nèkmatè bâbâles sowarghâ rèya kaangghuy orèng-orèng sè tapak haji, sè tapak amolod, sè tapak asolat, sè tapak umroh li-bâliyân neng è dhunnya rowa. Rèya bâbâlessa kaangghuy jiyâ, Muhammad. Èterrossaghi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Neng arè tèya, Muhammad, takallam yusma' minka. Mè' bâ'na bâdâ sè èoca'aghi ka sèngko', Muhammad, engko' bhâkal ngèdingngaghi. Wa qul yuqbal minka, apa sè èpènta bân bâ'na, Muhammad, satèya pènta èberri'na bân sèngko'. Isfa' wa musaffa', mè' bâdâ ommatta bâ'na, Muhammad, sè ètolonga neng arè tèya, arè pakèbu arè, Muhammad, mara dhuliyân. Sèttong-sèttongnga nabi, dâri nabi bânnya'an nabi, ghun bâ'na sè bhâkal èberri' syafaat bân sèngko'." Jhâ-ongghuwân, tarètan, è bâktona ommatta Nabi Ibrahim panas bhâdhân kaulâ, Ibrahim. Arè sacengkal neng padang mahsyar, Ibrahim. Tolong bhâdhân kaulâ, Nabi Ibrahim. Napa jâwâb Nabi Ibrahim? "Ya ummati, nafsi, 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 nafsi." Bi'-dhibi' sèbâk. Mati mèkkèrra bâ'na ko' ta' kowat kèya. Nèka dhâbuna Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Ta' maso' ka sowarghâ abdhina, ya Allah. Fa aqulu, bâktona èpatabârin bân Allah, "Isfa' wa musaffa'." Mè' bâdâ sè ètolong bân Muhammad. Ponapa Kanjeng Nabi Muhammad nyarè pottrana Sayyidah Fatimah? Bhunten, Pak. Ponapa nyarè sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali? Bhunten, ta' èsarè. Mantona Sayyidina Ali, ta' èsarè. Majâri'na Abu Jahal, Abu Lahab, napa èsarè? Sayyidina Hamzah, napa èsarè? Bhunten. Fa aqulu ummati, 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 ya Rabb. Bhâdhân kaulâ nyarè ommat bhâdhân kaulâ, ya Allah. Nyarè ommat bhâdhân kaulâ. Idhhab ila ummatika, ya Muhammad. Sarè ommatta bân satèya. Èberri'na syafaat bân sèngko' bân satèya. Sarè, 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 kowa. Tako' mè' bhâdhân kaulâ, ommat bhâdhân kaulâ sè tapak atoju' amolod asalawat orèng Kalimas, tako' mè' ghi' bâdâ cècèra, ya Allah, èko. Idhhab ila ummatika, fa in wajadta fi qalbihi walau habbatin sa'irin minal iman, fa adkhilhul jannata, can dhâbuna Allah. Mon bâ'na Muhammad nemmo orèng Kalimas sè la rè'-kerrè' naraka ghi' tacabbhur neng dissa angka', o tèngghu neng è atèna, mon ghi' bâdâ nè'-kènè'na enga' bilis podhâk rowa Muhammad, enga' teppong sè èyabbher angèn rowa Muhammad, ghi' tapak amolod ka bâ'na, salawat ka bâ'na, fa adkhilhul jannata, pamaso' ka sang sowarghâ jiyâ, Pak. Allah, insyaallah ahli sowarghâ. Coman intina, tan-tarètan, ambu marèn pon. Lapar pon ka tokang hadrah ghi. Intina, tan-tarètan, molodhân nèka bâdâ tello' parkala. Ghi, kènga'è nèka. Sè nomer sèttong, intina can dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, èpakon bân Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto amolod, asalawat, kèng intina bâdâ tello' sot. Sot sè partama, tan-tarètan ghi, èpakon bân Kanjeng Nabi asolat. Asolat. Can Kanjeng Nabi Muhammad, dina sang ommat jiyâ bân taon amolod, bân bulân amolod, bahkan bân minggu amolod, bahkan bân arè amolod, bân jhâm, bân mennit, per detik pas amolod ka sèngko', kèng pas sang ommat jiyâ tarikus sholah. Pas ta' asolat sakalè salama odi'na sang ommat jiyâ, engko' ta' bisa bertanggung jawab jâ' èkowa, Pak. Ta' bisa bertanggung jawab. Tapè mon asolat sang ommat, parkara èkatarèma ta' èkatarèma bân Allah, ghi' endâ' asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, apa bhâi dusana, saposan langngè' bân bhumè dusana sang ommat, sang syafaat bhâkal ngalir, Pak. Artèna ponapa? Jhâ' bur-lebur ghun amolod malolo. Pamapan amolod, palebur amolod, solat sè lèma bâkto kodhu jhennengngaghi. Nèka sè palèng inti. Sè nomer duwâ', sot sè nomer duwâ', asolawat, bah, ka Kanjeng Nabi. Mon orèng ahli solawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, Ghu'-lagghu', "La yakhruju minad dunya illa bil iman." Orèng ghânèka ta' bhâkal èpasèdhâ, ta' bhâkal èpapatè, ta' bhâkal èpawafat bân Allah illa bil iman, kajhâbhâ dâlem matè, dâlem kabâdâ'ân iman dâ' ka Allah. Nèka mandhina shalawat. Luar biasa. Ghi, asholat bân asholawat. Napa polè pas semma' ka langghâr? Semma' ka langghâr kadhi ka'dinto, tarètan. Mon pas asholat berjamaah, adhu, nèka, Pak. Nèka, tan-tarètan, luar biasa. 27. 27 ghânjhârânna mon sholat kadhibi' sèttong. Pak Samori, Pak Tèngghi ka'dinto èpanggil bi' Pak Bupati Dadang. "Pak Samori, dhisa panjhennengngan bhâghus, mapan dhisa panjhennengngan. Maso' neng kategori Adipuro terbaik sadhisa Kecamatan Besoke. Panjhennengngan èberri'na hadiah bân kaulâ can Pak Dadang. Èberri'na hadiah bhâdhân kaulâ, sè hadiah pertama essèna 1 juta, sè hadiah kedua nèka essèna 27 juta. Pèlè empèyan ponèka." Bi' Pak Samori pas mèlè sè 27 juta. Malaèkat-malaèkat Allah ka'rowa, Pak. Staf-staf Pak Bupati ka'rowa, neng ka'assa' karo ngoca', "Pènter Tèngghi Kalima sèyat. Jhâ' iyâ bâlâ sè 27 juta, ma' mèlè sè 1 juta," kan sanèka. Pènter nèka. Tapè mon Pak Samori èpatabâri Pak Dadang, nèka 1 juta hadiahna, nèka 27 juta. Pas mèlè pas sè 1 juta, ta' ngala' sè 27. Staf-staf Pak Bupati karo ngoca', "Ma' Tèngghi Kalima gendheng sara yâ èko." Sè bâdâ sè 27 ngala' sè 1 juta èkowa. Kan sanèka. Lho, malaèkat Allah nyaksè'è, "Ya, ca'na ommat, ca'na Kanjeng Nabi Muhammad, ya, sang kabulâ, ca'na Allah, bâdâ, ya, mon sholat berjamaah 27 ghânjhârânna." Pas sampèyan berjamaah ka Musholla Nurul Qulub sabbhân arèna, malaèkat Allah neng è langngè' ngoca' kabbhi, "Pènter orèng Kalima ro, bhendher orèng Kalima ro, sè rèng bâdâ sè 27 ma' ngala' sè sèttong." Tapè mon pas panjhennengngan semma' ka musholla, semma' ka masjid, pas ta' berjamaah sakalè panjhennengngan, malaèkat-malaèkat Allah adhâbu sadhâjâ, "Gendheng sara rèng Kalima ro èkowa. Ma' cè' budhuna èkowa, Kang. Sè bâdâ sè 27 ngala' sè sèttong." Abo, Imam Abu Hanifah pernah tellat sholat Isya sakalèyan, Pak. Sè ta' berjamaah tellat sholat Isya karena bâdâ tamoy, bâkto ghânèka kapèkkèran sè Imam Abu Hanifah, sampè' pas ngadek sholat Isya kadhibi' 27 kalè. Terro ghânjhârân 27. Mangkana ngèrèng èyatorè. Sholat berjamaah napa polè kaulâ modhân pon rampang nèka. Musholla nèka kaulâ ngabâssaghi, tèmbhâng taon lambâ' bânjung lambâ' mapanan mangkèn, ghi. Mapan mangkèn nèka, alhamdulillah, mèlo pan-mapan kaulâ konjhângan kanto. Taon lambâ' èyonjhâng kanto, bhunten kaulâ kèng kaulâ teppa' ta' ngennèng. Kèng ghi' ta' enga' nèka sè musholla ghi. Nèka pon bhâghus nèka pon. Lha nèka syabbul yauma rijalun ghad, pemuda hari ini harapan negara, harapan bangsa, harapan agama kabudhi rèya. Mon maju pemudana, bhâkal maju tempat ghânèka. Mon kerdil pemudana, kerdil tempat ghânèka ta' bisa, bhunten. Ghi, sholat sè pertama, shalawat sè nomor dua, sè terakhir nèka, terakhir pon, ta' polè marèna. Sè terakhir, asot sè terakhir, sodakoh. Iyâ, ghi, sodakoh. Asadhâka kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Man anfaqo, man anfaqo," sapan orèng sè ngèmpakaghi dirhaman, sadirham bilâ bhâi, fi maulidin Nabi, kaangghuy arè ngèngaè arè kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, maka kana rafiqi fil jannah, bhâreng engko' neng sowarghâna Allah, can Abu Bakar. Sadirham nèka 10.000, Kang. Nèka mon sè kebbhuk sè nèka sè buwâ'-buwâ'ân sè napa nèka? Mon ghun 50.000 nèka bâdâ, kan, ghi? Sadirham ghun dhâddhi kancana Abu Bakar neng sowarghâ. Napa polè pas enga' nèka, Pak, sadhâka nèka luar biasa. Bân sobung carètana, orèng asadhâka nèka tamba malarat. Bâdâ orèng Kalima soghi lambâ' rocong, dhunnyana bânnya', mobilla bânnya', sapèna pangonongan, sabâna hektaran, tegghâlla aèrèngan rocong, kèng bangkrut satèya. Arapa ma' bangkrut? Asadhâka malolo polana rowa, bâdâ. Ta' kèra bâdâ sobung carètana. Wah, mon ro soghi lambâ' rowa, kèng bangkrut satèya arapa? Maèn judi malolo, yâ, kowa. Mabu' tèlèr malolo, binè'an ta' calètat man-dimman, kowa. Bâdâ napa sobung mon nga' nèka? Bânnya', la. Artèna padâ pakon bânnya' asadhâka mon terro soghi, Kang. Sè terakhir, èngghi ka'dinto, sok sadhâka ka'dinto bisa malanjhâng omor, Kang. Arè mon ta' parcajâ, mon modhâ sè sakè'an makèn lèt-olètan, arè mon ta' parcajâ, sampèyan buktèyaghi oca' ghulâ. Ma' bisa, Ustaz, sè adhâbuna Allah, "Fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon orèng nèka 60 ta' kèra matè 70, mon 70 ta' kèra matè 60. Candhârkan ka Al-Qur'an. Tapè Allah can ulama'una sholeh, èngghi ka'dinto dhi sifat ja, sifat jaiz wenang, hak prerogatif Allah, parkara ètambâna ta' ètambâna, ngèrèng can dhâbuna Allah. Kèng sedekah bisa malanjhâng omor. Contona sanèka, sèttong bâkto Nabi Ibrahim katamoyan malaèkat maot, Pak. Ju'-toju' wâ'-duwâ', asik abhânta wâ'-duwâ' Nabi Ibrahim bi' malaèkat maot, bâdâna kadhâng ngodâdhân dâteng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Cong?" Nabi Ibrahim. "Bhâdhân kaulâ ngondhâng ajunan Nabi Ibrahim." "Acara ponapa?" "Akabina nèka kaulâ." "Bilâ?" "Lagghuna bi' kaulâ sèttong." "Oke, siap hadir," can Nabi Ibrahim. Palèman. Bâkto palèman, dâri bâging nèka èpandeng bân malaèkat maot. Èpandeng terros, terros. Atanya Nabi Ibrahim, "Anapa ma' èpandeng karo na'-kana' ngodâ karo maot, malaèkat maot?" Gitu. Karowan Ibrahim sayang ngojhâk panjhennengngan lagghu' pokol 1. Omorra na'-kana' karowa ta' kèra lepa' lagghu' pokol 1. Pokol 12 ècabut bân dhu-ghâdhuwân. Nèka daftar bâdâ pon nèka. Bâdâ pon daftar. Tapè, tarètan, kalagghu'na Nabi Ibrahim hadir dâ' ka pernikahan, ternyata amantan nèka wâ'-duwâ' na'-kana' nèka. Bân binèna. Pèkkèr-pèkkèr bân Nabi Ibrahim, ma' odi' na'-kana' rè can matè, can malaèkat maot. Ètèk-talètèk èolatè terros sareng Nabi Ibrahim, èpanto terros kahidupna na'-kana' nèka, dâri parkawinna ternyata ghi' 70 taon buru matè na'-kana' nèka. Oh, ma' dâ' iyâ malaèkat maot, lècèk malaèkat maot can Nabi Ibrahim, ètanya'aghi mon tatemmo engko' èko. Dhing tatemmo bi' malaèkat maot, ètanya'aghi, "Malaèkat maot, sampèyan ma' lècèkan sè sampèyan malaèkat." "Anapa Ibrahim?" "Enga' panjhennengngan, 70 taon sè tapongkor, sampèyan ngoca' katamoyan bhâdhân kaulâ na'-kana' ngodâ lambâ'." "Enga' sampèyan?" "Èngghi," can. Karo can matè sabellun pokol 1, ma' odi' terros mangkèn. Buru 70 taon, buru matè karowa. Oh, sanèka karo Ibrahim, can. Lambâ' sè pas anu karowa sè pas èpalanjhâng omor bân Allah, karowa andi' pèssè 7 dinar. Sedinar nèka 2 juta mon èkèrè sakènè. Mon 7 dinar berarti 14 juta. Pèssè 14 juta karowa Ibrahim rencana èpanangghâ'â tabbhuwân rencana karowa èko. Kèng èpaburung, pas èsadeka'aghi ka masjid, èsabâ' ka mosolla, èsabâ' ka fakir miskin, èsabâ' ka ana' yatim sè 14 juta karowa. Lha, dâri nar sedinar karowa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap 2 juta sedinar karowa èberri' kamora'an 10 taon omorra. Dhâddhi mon 7 dinar, 14 juta, 70 taon jenengnga lha. Kaulâ bân panjhennengngan, mon pon èkarassa ta' nyaman, mon terro perpanjangan omor, ghi lagghu' andi' pèssè 2 juta, saompama ghi. Entar ka masjid kan ya, otabâ mosolla kan to. "Ustaz, nèka kaulâ pèssè 2 juta." "Kaangghuy napa?" "Ngamal ka mosolla, kaangghuy perpanjangan omor kaulâ." Sedikit sampèyan. Sè napa ghânèka? 2 juta. Oke, lebbi lanjhâng sampèyan 10 taon. Mon 4 juta, 20 taon, Pak. Iyâ, mon ghi' neng-enneng mokka' amal, kanto nga' sabbhân ghi' mokka' amal, mon ghun 2.000 sè èontallaghi. Èngghi ghun 2 mennit lanjhâng omor sampèyan ghun. Kan èngghi. Lho, mon saompama andi' rèng towa pon ngap-ngapan, ènaza bân Allah. Ana'na bâdâ Sorbhâjâ, kanto ka Sorbhâjâ kan 5 jam ghi, maksimal ghi. 5 jam. Ghi berri' 500.000 pon. Ya, perpanjangan omor, marè ngacapo' sangana arowa ka 500. Sanèka. Kan modâ perpanjangan omor. Coba mon ta' parcajâ, ya, nongguwân. Parkara marè majâr 2 juta pas matè, sowarghâ kennengnga sanèka, Kang. Abu, ongghuwân ghi bisa malanjhâng omor. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para bapak sekalian, saka'dinto pamator, korang bân lebbina nyo'on sapora. Moghâ-moghâ maulid sè èlaksana'aghi malem mangkèn berkelanjutan terros, ghi. Moghâ-moghâ syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad ngalir dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan, na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bhâghus, sè ahli èlmo, ahli ibadah, ahli shalawat, ahli Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin. Moghâ-moghâ bhâlâ tangghâ, wali santri otabâna wali murid otabâna bhâlâ tangghâ sè noro'aghin bân sè ta' noro'aghin sakabbhiyânna, moghâ-moghâ ollè aliran syafaat dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpasèrra' barokah omor, sèrra' barokah rejhekkè, dâpa' polè dâ' ka molod, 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 molod sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dâri saka'dinto, Al-Fakir Hardiono nyo'on sapora kakorangan bân kalebbiyan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.